räägime siis täna toitumisest. Keha vajab hoolt. Ja sellepärast me peame nagu jälgima, mida me sööme ja kuidas see nagu keskkonnale mõjub. Eks ole ju? Täidaksime ära nüüd ühed ankeedid. Jälgime, mida me sööme päeva jooksul, kuidas see meie enesetundele mõjub. No one fucking cares. Oh my god. Kas te soovite ka keelkünte teenust? Keelikatele on meil praegu soodne hind. 7.50. Kogu keha massaaž on meil 20 euri. See on tund aega kestab. Teil on aega küll näiteks. Ma lähen siin. Tegemist mutandiga. Meil on pakkuda täna pannkooke. Eripakkumisel on meil täna värske salat. Te saate võtta nagu värske salati kõrvale. Värsked on meil ka šokoladisajad ja eriti värske on meil naeratus. Arike, su peas on südamed. Olike, me oleme nii orri. Linnu, oled sa lindidega sina peal või? Minu kaaslane sööb teid ära. Oi. Sa muutisid karuks, Aleke.